Setningu. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Dómari. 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 Aðskilja. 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 Trúa. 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 Skipulag. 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 Armur. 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 Keppni. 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 Hækka. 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 Setningu. Setningu. Í staðinn. Í staðinn. Dómari. Dómari. Aðskilja. Aðskilja. Trúa. Trúa. Skipulag. Skipulag. Armur. Armur. Sent. Keppni. Keppni. Hækka. Hækka. Vinnustaður. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Því. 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 Snjallt. Snjallt. Snjallt.
Snjallt. Mynd. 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 Meðan. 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 Grínisti. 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 Vængur. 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 Flytjanlegur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Vinnustaður. Vinnustaður. Í uppnámi. Í uppnámi. Því. Því. Snjallt. Snjallt. Mynd. Mynd. Meðan. Meðan. Grínisti. Grínisti. Vængur. Vængur. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Átta sig á. Átta sig á. Fána. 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 Keisari. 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 Látt. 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 Framkvæma. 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 Sérstniðin. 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 Heiðarleiki. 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 Kaffihús. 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 Flucht. Flucht.
Flucht. Flucht. Silver. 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 Áhrif. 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 Fána. Fána. Keisari. Keisari. Lágt. Lágt. Framkvæma. Framkvæma. Sérstniðin. Sérstniðin. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Kaffihús. Kaffihús. Flucht. Flucht. Silfur. Silfur. Áhrif. Áhrif. Rödd. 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 Sjúklingur. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Jarðskjálfti. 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 Tímaritið. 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 Mataræði. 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 Blása. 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 Títill. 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 Svindla. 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 Pop. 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 Rödd. Rödd. Sjúklingur. Sjúklingur. Bankaðu á.
Bankaðu á. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Tímaritið. Tímaritið. Mataræði. Mataræði. Blása. Blása. Titill. Titill. Svindla. Svindla. Pop. Pop. Á. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fast. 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 Veggfóður. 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 Festi. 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 Draugur. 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 Skyndilega. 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 Dýrst. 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 Álfur. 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 Tónlistarmaður. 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 Á. Á. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Fest. Fest. Veggfóður. Veggfóður. Festi. Festi. Draugur. Draugur. Skyndilega. Skyndilega. Dýrst. Dýrst. Álfur. Álfur. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður.
Vísindaleg. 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 Uppskeru. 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 Fagna. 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 Ráðleggja. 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 Inni. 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 Strand. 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 Hestur. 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 Óhreint. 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 Múrsteinn. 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 Skýrsla. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Uppskeru. Uppskeru. Fagna. Fagna. Ráðleggja. Ráðleggja. Inni. Inni. Strönd. Strönd. Hestur. Hestur. Óhreint. Óhreint. Múrsteinn. Múrsteinn. Skýrsla. Skýrsla. Baka. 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 Björt. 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 Meða. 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 Skin. Skin. Skin.
Skin. Aftur. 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 Umslag. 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 Þota. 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 Fyrirgefa. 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 Frábær. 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 Diva. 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 Baka. Baka. Björt. Björt. Meða. Meða. Skin. Skin. Aftur. Aftur. Umslag. Umslag. Þota. Þota. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Frábær. Frábær. Dýfa. Dýfa. Efni. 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 Kvitu. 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 Klassískur. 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 Einfalt. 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 Sérstakt. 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 Elskaðir. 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 Tækni. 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 Póstkort. Póstkort.
Postkort. Postkort. Þakka. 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 Hált. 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 Efni. Efni. Fitu. Fitu. Klassískur. Klassískur. Einfalt. Einfalt. Sérstakt. Sérstakt. Elskaðir. Elskaðir. Tækni. Tækni. Póstkort. Póstkort. Þakka. Þakka. Hált. Hált. Sannarlega. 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 Menning. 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 Fortjald. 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 Veðurfar. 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 Einmana. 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 Áhrifamikill. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Léttvæg. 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 Telja. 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 Vestur. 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 Sannarlega. Sannarlega. Menning. Menning. Fortjald.
Fortjald. Veðurfar. Veðurfar. Einmana. Einmana. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Benda til. Benda til. Léttvæg. Léttvæg. Telja. Telja. Vestur. Vestur. Borgarstjóri. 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 Visku. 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 Stíl. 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 Hringrás. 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 Gröf. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Ríkisborgari. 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 Fatlara. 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 Fáir. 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 Renum. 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 Borgarstjóri. Borgarstjóri. Visku. Visku. Stíl. Stíl. Hringrás. Hringrás. Gröf. Gröf. Skammast sín. Skammast sín. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fatlara. Fatlara. Fáir. Fáir. Renum. Renum.
Bókasafn. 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 Fjársjóður. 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 Dalur. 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 Heilsa. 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 Hoppa. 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 Lána. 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 Varla. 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 Samskipti. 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 Gleðinlegur. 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 Þjálfari. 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 Bókasafn. Bókasafn. Fjársjóður. Fjársjóður. Dalur. Dalur. Heilsa. Heilsa. Hoppa. Hoppa. Lána. Lána. Varla. Varla. Samskipti. Samskipti. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Þjálfari. Þjálfari. Bakari. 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 Vista. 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 Grár. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Borð. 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 Vinna. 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 Handrit. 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 Öld. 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 Spilla. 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 Þó. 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 Bakari. Bakari. Vista. Vista. Grár. Grár. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Borð. Borð. Vinna. Vinna. Handrit. Handrit. Öld. Öld. Spilla. Spilla. Þó. Þó. Leið. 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 Útlendingur. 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 Alltaf. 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 Hlutfall. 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 Gras. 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 Verða. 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 Vel. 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 Setning. Setning.
Setning. Setning. Sæti. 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 Öfund. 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 Leið. Leið. Útlendingur. Útlendingur. Alltaf. Alltaf. Hlutfall. Hlutfall. Gras. Gras. Verða. Verða. Vel. Vel. Setning. Setning. Sæti. Sæti. Öfund. Öfund. Bekkjarfélagi. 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 Reiðufé. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Trommur. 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 Veltu. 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 Hjarta. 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 Andaðu. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Höfuðborg. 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 Byssu. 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 Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Reiðufé. Reiðufé. Halda áfram.
Halda áfram. Trommur. Trommur. Veltu. Veltu. Hjarta. Hjarta. Andaðu. Andaðu. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Höfuðborg. Höfuðborg. Byssu. Byssu. Frekar. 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 Skoðun. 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 Ómögulegt. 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 Menga. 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 Framleiða. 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 Erlendis. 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 Austur. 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 Síðan. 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 Keðja. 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 Máttur. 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 Frekar. Frekar. Skoðun. Skoðun. Ómögulegt. Ómögulegt. Menga. Menga. Framleiða. Framleiða. Erlendis. Erlendis. Austur. Austur. Síðan. Síðan. Keðja. Keðja. Máttur. Máttur.
Hitastig. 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 Heimurinn. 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 Svan. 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 Tilgangur. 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 Frí. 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 Guð. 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 Hjálm. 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 Flugvél. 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 Beta. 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 Gangstétt. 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 Hitastig. Hitastig. Heimurinn. Heimurinn. Svan. Svan. Tilgangur. Tilgangur. Frí. Frí. Guð. Guð. Hjálm. Hjálm. Flugvél. Flugvél. Beta. Beta. Gangstétt. Gangstétt. Lúa. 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 Bjarla. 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 Útsýni. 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 Eyðileggja. Eyðileggja. Eyðileggja.
Eyðileggja. Ryðja. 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 Strax. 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 Pita. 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 Flugvöllur. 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 Kvöldmatur. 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 Flóð. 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 Lúa. Lúa. Bjarla. Bjarla. Útsýni. Útsýni. Eyðileggja. Eyðileggja. Ryðja. Ryðja. Strax. Strax. Pita. Pita. Flugvöllur. Flugvöllur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Flóð. Flóð. Turn. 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 Liðið. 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 Fylgja. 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 Námskeið. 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 Myndarlegur. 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 Saga. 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 Mála. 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 Hvorki. Hvorki.
Kvorki. Kvorki. Hægur. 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 Svipað. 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 Turn. Turn. Hliðið. Hliðið. Fylgja. Fylgja. Námskeið. Námskeið. Myndarlegur. Myndarlegur. Saga. Saga. Mála. Mála. Hvorki. Hvorki. Hægur. Hægur. Svipað. Svipað. Leiðtogafundi. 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 Hefðbundin. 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 Dómi. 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 Aðgerð. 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 Spegill. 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 Fjarlægð. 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 Bráð. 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 Stúdíó. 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 Bjóða. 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 Vindur. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Hefðbundin. Hefðbundin. Dómi.
Dómi. Aðgerð. Aðgerð. Spegill. Spegill. Fjarlægð. Fjarlægð. Bráð. Bráð. Stúdíó. Stúdíó. Bjóða. Bjóða. Vindur. Vindur. Píramída. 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 Gráðugur. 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 Leyfa. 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 Vitur. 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 Munur. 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 Lest. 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 Ótrúlegt. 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 Meðal. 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 Nema. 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 Vöxtur. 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 Píramída. Píramída. Gráðugur. Gráðugur. Leyfa. Leyfa. Vitur. Vitur. Munur. Munur. Lest. Lest. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Meðal. Meðal. Nema. Nema. Vöxtur. Vöxtur.
Ljúa. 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 Leikhús. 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 Blöytur. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Manna. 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 Diva. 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 Útskýra. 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 Breiður. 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 Pennavinur. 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 Ljúa. Ljúa. Leikhús. Leikhús. Blöytur. Blöytur. Ein leið. Ein leið. Manna. Manna. Dýfa. Dýfa. Útskýra. Útskýra. Breiður. Breiður. Pennavinur. Pennavinur. Skipstjóri. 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 Veski. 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 Til. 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 Mannfjöldi. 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 Blindur. Blindur. Blindur.
Blindur. Aðdáandi. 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 Sjálfstæði. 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 Skáldskapur. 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 Orsök. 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 Kennari. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Veski. Veski. Til. Til. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Blindur. Blindur. Aðdáandi. Aðdáandi. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Skáldskapur. Skáldskapur. Orsök. Orsök. Kennari. Kennari. Suðurhluta. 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 Hlut. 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 Kerfi. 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 Tapa. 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 Verkfall. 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 Átt. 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 Belti. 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 Orka. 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 Rigning. Rigning.
Rigning. Rigning. Fara. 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 Suðurhluta. Suðurhluta. Hlut. Hlut. Kerfi. Kerfi. Tapa. Tapa. Verkfall. Verkfall. Átt. Átt. Belti. Belti. Orka. Orka. Rigning. Rigning. Fara. Fara. Skrifstofa. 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 Endurnotkun. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Mínus. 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 Segura. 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 KM. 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 Píanuleikari. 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 Tilraun. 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 Halda. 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 Auka. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Endurnotkun. Endurnotkun. Fyrir utan. Fyrir utan. Mínus. Mínus. Sigra.
Sigra. KM. KM. Píanuleikari. Píanuleikari. Tilraun. Tilraun. Halda. Halda. Auka. Auka. Athuga. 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 Undra. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Banka. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ford. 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 Flugfélag. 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 Enda. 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 Bambus. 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 Átak. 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 Athuga. Athuga. Undra. Undra. Annað hvort. Annað hvort. Banka. Banka. Í gegnum. Í gegnum. Ford. Ford. Flugfélag. Flugfélag. Enda. Enda. Bambus. Bambus. Átak. Átak. Kenna. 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 Kenna.
Almennt. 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 Sauðfé. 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 Heill. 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 Vandræði. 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 Neita. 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 Ákveða. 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 Mið. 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 Hreyfing. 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 Stríð. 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 Kenna. Kenna. Almennt. Almennt. Sauðfé. Sauðfé. Heill. Heill. Vandræði. Vandræði. Neita. Neita. Ákveða. Ákveða. Mið. Mið. Hreyfing. Hreyfing. Stríð. Stríð. Avenue. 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 Fitla. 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 Byggir. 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 Byrðast. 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 Dýrmætur. Dýrmætur. Dýrmætur.
Dýrmætur. Einhverstaðar. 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 Ljótt. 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 Gjöf. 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 Sjó. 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 Heil. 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 Avenue. Avenue. Fylla. Fylla. Byggir. Byggir. Byrðast. Byrðast. Dýrmætur. Dýrmætur. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Ljótt. Ljótt. Gjöf. Gjöf. Sjó. Sjó. Heil. Heil. Hátíð. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Búast. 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 Tungumál. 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 Keyra. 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 Skemmtun. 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 Vekkur. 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 Mæla. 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 Niðurstaða. Niðurstaða.
Niðurstaða. Niðurstaða. Jarða. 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 Hátíð. Hátíð. Íttu á. Íttu á. Búast. Búast. Tungumál. Tungumál. Keyra. Keyra. Skemmtun. Skemmtun. Vekkur. Vekkur. Mæla. Mæla. Niðurstaða. Niðurstaða. Jarða. Jarða. Staðreynd. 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 Sími. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Reglulega. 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 Kostnaður. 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 Kex. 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 Mila. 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 Skrifborð. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Haf. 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 Staðreynd. Staðreynd. Sími. Sími. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Reglulega. Reglulega. Kostnaður.
Kostnaður. Kex. Kex. Míla. Míla. Skrifborð. Skrifborð. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Haf. Haf. Langt. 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 Skófur. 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 Uppspretta. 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 Byrja. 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 Tökling. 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 Lifta. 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 Stigi. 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 Bleikur. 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 Jörð. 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 Sterkan. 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 Langt. Langt. Skófur. Skófur. Uppspretta. Uppspretta. Byrja. Byrja. Tökling. Tökling. Lifta. Lifta. Stigi. Stigi. Bleikur. Bleikur. Jörð. Jörð. Sterkan. Sterkan. Hrópa. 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 Hrópa.
Mótmæla. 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 Reynsla. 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 Flugmaður. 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 Kross. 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 Skipun. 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 Alvöru. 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 Árstíð. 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 Gosið. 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 Brána. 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 Hrópa. Hrópa. Mótmæla. Mótmæla. Reynsla. Reynsla. Flugmaður. Flugmaður. Kross. Kross. Skipun. Skipun. Alvöru. Alvöru. Árstíð. Árstíð. Gosið. Gosið. Brána. Brána. Erfitt. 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 Lögfræðingur. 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 Leiða. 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 Samúð. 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 Stela. Stela. Stela.
Stela. Þjófur. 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 Fjórðungur. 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 Hraði. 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 Bátur. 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 Hugur. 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 Erfitt. Erfitt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Leiða. Leiða. Samúð. Samúð. Stela. Stela. Þjófur. Þjófur. Fjórðungur. Fjórðungur. Hraði. Hraði. Bátur. Bátur. Hugur. Hugur. Dagatal. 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 Þótt. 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 Klárt. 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 Ásamt. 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 Bursta. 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 Frelsi. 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 Gler. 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 Stöng. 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 Stormur. Stormur.
Stormr. Stormr. Brut. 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 Dagatal. Dagatal. Þótt. Þótt. Klárt. Klárt. Ásamt. Ásamt. Bursta. Bursta. Frelsi. Frelsi. Gler. Gler. Stöng. Stöng. Stormr. Stormr. Brút. Brút. Kröku. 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 Núverandi. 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 Þakk. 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 Ræðu. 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 Vissulega. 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 Frjósum. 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 Mikið. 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 Þunglindi. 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 Þögn. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Kröku. Kröku. Núverandi. Núverandi. Þakk. Þakk. Ræðu. Ræðu. Vissulega.
Vissulega. Frjósum. Frjósum. Mikið. Mikið. Þunglindi. Þunglindi. Þögn. Þögn. Hér að neðan. Hér að neðan. Íta. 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 Vegna. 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 Röð. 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 Skrýmsli. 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 Demantur. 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 Æðislegt. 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 Ís. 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 Herra. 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 Flug. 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 Formi. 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 Íta. Íta. Vegna. Vegna. Röð. Röð. Skrýmsli. Skrýmsli. Demantur. Demantur. Æðislegt. Æðislegt. Ís. Ís. Herra. Herra. Flug. Flug. Formi. Formi. Kór. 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 Kór.
Önd. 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 Venta. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Stutt. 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 Meðlimur. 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 Vaskur. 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 Tre. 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 Fängelse. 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 Bunten. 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 Kor. Kor. Önd. Önd. Venta. Venta. Skiftast á. Skiftast á. Stutt. Stutt. Meðlimur. Meðlimur. Vaskur. Vaskur. Tré. Tré. Fangelsi. Fangelsi. Bundin. Bundin. Porca. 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 Alin. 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 Umferð. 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 Hótel. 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 Vinóttu. Vinóttu. Vinóttu.
Vináttu. Heila. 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 Raflaða. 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 Tól. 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 Mistakast. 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 Þreyttur. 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 Borga. Borga. Alinn. Alinn. Umferð. Umferð. Hótel. Hótel. Vináttu. Vináttu. Heila. Heila. Raflaða. Raflaða. Tól. Tól. Mistakast. Mistakast. Þreyttur. Þreyttur. Norður. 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 Samfélag. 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 Heppni. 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 Tegund. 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 Heiðursmaður. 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 Klíantur. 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 Skíði. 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 Umönnun. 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 Leiðtogi. Leiðtogi.
Leðtogi. Leðtogi. Hvergi. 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 Norður. Norður. Samfélag. Samfélag. Heppni. Heppni. Tegund. Tegund. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Glíantur. Glíantur. Skíði. Skíði. Umönnun. Umönnun. Leiðtogi. Leiðtogi. Hvergi. Hvergi. Ennþá. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fullkomin. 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 Endurvinna. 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 Sal. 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 Brenna. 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 Kjúklingur. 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 Alþjóðlegt. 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 Framtíð. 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 Hörmung. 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 Ennþá. Ennþá. Nú þegar. Nú þegar. Fullkomin. Fullkomin. Endurvinna. Endurvinna. Sal.
Sal. Brenna. Brenna. Kjúklingur. Kjúklingur. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Framtíð. Framtíð. Hörmung. Hörmung. Rólegur. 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 Gera. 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 Ytri. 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 Leiðari. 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 Eigandi. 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 Stöð. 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 Meðaltal. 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 Biðja. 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 Hverfa. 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 Rusl. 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 Rólegur. Rólegur. Gera. Gera. Ytri. Ytri. Leiðari. Leiðari. Eigandi. Eigandi. Stöð. Stöð. Meðaltal. Meðaltal. Biðja. Biðja. Hverfa. Hverfa. Rusl. Rusl. Athöfn. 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 Athöfn.
Baðherbergi. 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 Milljónir. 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 Sofandi. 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 Tefja. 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 Svæði. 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 Heiðarlegur. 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 Ráðgáta. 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 Slys. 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 Ski. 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 Athöp. Athöp. Baðherbergi. Baðherbergi. Milljónir. Milljónir. Sofandi. Sofandi. Tefja. Tefja. Svæði. Svæði. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ráðgáta. Ráðgáta. Slys. Slys. Ský. Ský. Aska. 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 Skemmtilega. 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 Metra. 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 Styttu. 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 Fótbolti. Fótbolti. Fótbolti.
Fótbolti. Ósk. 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 Uppgötva. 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 Prósent. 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 Þungur. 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 Hraður. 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 Aska. Aska. Skemmtilega. Skemmtilega. Metra. Metra. Styttu. Styttu. Fótbolti. Fótbolti. Ósk. Ósk. Uppgötva. Uppgötva. Prósent. Prósent. Þungur. Þungur. Hraður. Hraður.